Ça fait plaisir de voir des gens vivants. Mais parce que c'est vrai, l'intelligence artificielle, c'est aussi un peu ça. Hein. C'est qu'on on se prend une quantité d'informations incroyables dans les dents. Et parfois, on oublie un peu de penser à l'instant présent. Et on oublie que pendant qu'on passe des heures à étudier des choses qui sont robotiques, il se passe des choses dans le monde aussi. Et chaque minute, vous avez déjà réfléchi, vous, à tout ce qui se passe en une minute dans le monde ? Eh bien, ça sera le prochain sujet de TEDx Fribourg. Vous avez 2 heures. Se fane, un oiseau tombe, un feu s'éteint, une maison brûle, un arbre arrête de grandir, une rivière finit par sécher, un ciel commence à s'endormir, une étoile décide de briller toutes les minutes dans le monde. 18 personnes meurent de faim, 900 millions se serrent la main, on attend un bus, un taxi, un chauffeur ou bien un train. On ne fait pas aujourd'hui les choses qu'on pourra faire demain toutes les minutes dans le monde. 9 personnes attrapent le sida, la terre tremble au moins 5 fois, 500 femmes deviennent mamans suite à l'orgasme du jour d'avant, souvenirs soyeux ou accidents, violeurs ou bien amants, toutes les minutes dans le monde. 150 millions d'emails sont envoyés dans le ciel, ils croisent nos chemins virtuels, facteurs remplacés par courriel, papier et stylo bille, devant ces par clavier souris, toutes les minutes dans le monde. Ça accuse, ça emprisonne, ça oublie, ça félicite, ça dénonce, ça pardonne, ça recommence, ça assassine, ça aime trop, ça ment, ça cache maladroitement. Ça meurt, ça renaît, ça calcule, ça disparaît, ça pronostique, ça élit, ça critique, ça abolit, ça tanque, ça vacille, ça ferraille, ça roupie, ça gagne, ça manipule, ça cuisine ou bien ça lit, ça donne des conseils, ça prend des cuites, ça arrose des jardins, ça braque des banques, ça roule trop vite, ça court pour prendre la fuite, ça évite les bombes, ça compte les gens qui manquent. Avant, autant des rois et des bouffons, les féministes enlèvent le haut, les nudistes remettent le bas, les poissons rouges boivent de l'eau, les politiciens bouffent leurs doigts, on se regarde dans des miroirs pendant des heures de bas en haut, on s'attarde sur nos rides, nos cicatrices, nos défauts, on bombe le torse, on courbe le dos, et on retourne compter nos sous pour payer nos impôts. On dit que la terre va mal, qu'elle ressemble à un carnaval, que les idiots sont au pouvoir, alors c'est clair, il n'y a plus d'espoir, que Daesh fout les flopettes, que Trump fout la dèche, que Sarko est une lopette et que sa meuf est une pimbèche. On dit que l'homme devient gaga, comme si c'était une race à part, que l'être humain est dangereux, vicieux, barbare, que le sol grouille de mauvaises herbes, de serpents et de cafards, et que la planète regorge de vilains petits connards. Et le plus drôle dans tout ça, c'est qu'on nous demande de nous aimer. On nous range les uns sur les autres et on nous dit cohabiter. Et il y a des cons qui nous observent comme des souris de laboratoire pour accoucher d'un diagnostic qui divisera les blancs des noirs. On travaille pour vivre et puis on vit pour dépenser l'argent qu'on n'a pas encore gagné mais qu'on nous a grassement loué. C'est cadeau, servez-vous, vous rembourserez quand vous pourrez. Et puis si vous crevez avant, vos enfants seront là pour payer. Et même les fleurs préfèrent pousser la tête en bas. Elles préfèrent être admirées par tous ces gens qui ne sont plus là, par ceux qui sont partis avant, ceux qui sont partis à temps, par ceux qui se marrent en nous regardant morfler comme des gros débutants. C'est pas glorieux, mais c'est comme ça. On prend pas toujours les bonnes décisions et on fait pas toujours les bons choix. On ferme les yeux, on tend les bras et on avance à l'aveuglette sous les ordres de nos hommes de loi sans écouter notre propre planète. Et puis on s'étonne de recevoir des coups de poing dans les dents quand on pleurniche pour une broutille comme un enfant gâté. Lorsqu'on se plaint d'une journée minable devant les horreurs du JT ou qu'on se morfond pour un simple repas raté. On oublie qu'à l'âge du fer, il n'y avait pas de likes ni de followers, qu'ils mangeaient à même le sol et qu'ils s'aimaient à même le cœur, qu'ils vivaient
vivaient au jour le jour parce que le mot futur n'existait pas et qu'ils croyaient qu'en mère nature parce qu'il n'y avait ni Dieu ni croix. Aujourd'hui, on ne sait pas encore où on va, mais ce qui est sûr, c'est qu'on y va. D'un pas sûr, d'un pas lent, d'un pas timide ou chancelant, on se regarde comme des lions en cage en miaulant comme des bébés chats. On sent la moutarde nous arriver au tarin, mais on garde notre sang-froid. On devrait réaliser que pour se sortir de toute cette merde, on a besoin de pas grand-chose. Il nous faudrait juste 2018 ans de lucidité et 30 secondes de courage. Que quelqu'un ouvre tout grand sa gueule et qu'il presse sur le bouton pause en balançant coupé. Vous êtes mauvais. Allez, on recommence le tournage. Est-ce qu'il y a des Suisses allemands dans la salle ? Je suis désolée. La prochaine fois, je vous la refais dans votre langue, mais pour le moment, je ne suis pas encore parfaite dans le domaine. Dans le fond d'un cendrier, quelques verres de tequila renversés sur le parquet, une liste d'idées noires jetées par terre et chiffonnées, avait des restes pour l'heure du dîner. Une belle assiette emballée dans du papier d'alu doré, avec une drôle d'odeur qui débordait sur les côtés. La bouffe était vivante, chronique d'un repas oublié, avait des cheveux dans le lavabo. Deux brosses à dents enlacées, un dentifrice saveur coco, quelques bouteilles de parfum alignées comme des dominos, une lettre écrite à la main avec des insultes au verso. Il y avait trop d'eau dans le gaz et pas assez dans le vin. C'était écrit en majuscule: tu n'es pas tout, je ne suis pas rien. Les moments tombés dans mon corps, j'ai le cœur qui perd la tête et mes pensées qui se déchirent comme un ciel zébré de comètes. Fermée à clé, était déposée dans le feu. Sur le couvercle c'était gravé nos plus beaux souvenirs à deux. Il y avait des larmes sur un oreiller et des rêves collés au plafond par centaines et par millions. Les rancœurs d'un amour blessé, les reproches pas digérés qui ressuscitaient dans le noir. Une fois la nuit tombée, il y avait du vent dans les marronniers qui faisait danser les feuilles dorées par la fin de l'été, pendant que les tempêtes en mer jetaient les vagues sur les rochers et que les poumons de son cœur buvaient la tasse à sa santé.
claquer, des valises pleines à craquer, des clés rendues, une porte claquée, un dernier cadeau lancé, enroulé dans du satin, à déballer dans l'escalier, il y avait une bague dans une fleur séchée. Et sur chaque pétale replié, au crayon noir c'était noté, même si parfois le temps nous fane, les hivers finissent par passer, deviens l'étincelle de ma flamme, veux-tu bien m'épouser ? C'est vraiment le truc où on sent qu'il y a un truc qui joue pas super bien. D'ailleurs, ça se voit de l'extérieur et à l'intérieur. Et donc, je disais que je me sens vraiment, c'est pas un mal-être absolu, mais c'est vraiment le Vous voyez comment ? Très bien, j'ai besoin de vos remèdes et ça peut pas attendre demain. J'ai mal au cœur, je me vois plus les mains, je me tords de douleur, je crève, c'est certain. Regardez le blanc de mes yeux, il est comme un ciel nuageux. On dirait que sur chaque paupière j'ai des champignons vénéneux. Le soir, quand je m'endors, je dois laisser la lumière, car dans le noir, je vois Dark Vador s'amuser avec son laser. Il m'a dit : c'est normal, madame. Il m'a dit : oui, c'est normal. Alors regardez ma gorge là, j'arrive plus rien à avaler. Je digère même plus les bonnes nouvelles, qu'elles soient salées ou sucrées. J'ai comme une pelote de ficelle attachée à ma trachée. J'ai l'estomac dans les talons, je dois prendre mes jambes à mon cou pour ne pas mettre les pieds dans le plat. Corps et âme à tour de bras, je joue des coudes à contre-cœur pour déjouer ma dernière heure. Et je me fais des cheveux blancs, œil pour œil, dent pour dent. Il m'a dit, il m'a dit oui. Alors touchez mes veines là, elles sont gelées, elles sont bleues. Y'a plus rien qui coule dedans, elles sont attachées deux par deux. Je me fais un sang d'encre qui nourrit même plus mes stylos. Mes globules rouges sont aussi pâles que le rose de mon cerveau. Et quand je sors dans la rue, je vois plus mon reflet dans les vitrines. J'ai les fesses qui se dégonflent et les seins qui se ratatinent. Mon squelette se déplace comme une carcasse de limaces. En plus j'ai mal aux pieds, y'a du gravier dans mes godasses. Il m'a dit, il m'a dit, pas au con, faites-moi une fleur, je sais bien que je débarque à l'improviste et que ça fait pas trop votre bonheur. Regardez-moi, voyez ma gueule, avouez que ça fait peur. S'il vous plaît, sauvez-moi, ou bien je meurs. Pouvez pas me laisser comme ça, pouvez pas me laisser crever comme une bête à l'agonie devant la porte de votre entrée. Je vous paierai en nature, en cash, en bakchich, je vous mettrai sur le podium de mes personnages fétiches. Il m'a dit,
C'est normal, madame. Que je puisse pas vous aider. Je suis pas tout bip, je suis cordonnier. Je lui ai rapporté les pantoufles que je devais lui réparer. Mais allez-y, il vous attend dans le dernier bureau du fond. Il vous a entendu arriver, souffler épais et pleurnicher. Il m'a confié que c'était pas facile d'être le médecin des imbéciles. Alors que pour les calmer, il commençait par un doigt dans le nombril. Bon courage, bon courage, bon courage. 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 Bon courage. Pas très bien, j'ai besoin de vos remèdes et ça peut pas attendre demain. J'ai mal au cœur, je me vois plus les mains, je me tords de douleur, je crève, c'est certain. Regardez le blanc de mes yeux, il est comme un ciel nuageux. On dirait que sur chaque paupière j'ai des champignons vénéneux. Le soir, quand je bois ma bière, je dois laisser la lumière car dans le noir je vois pas jour quand je dois viser mon verre. Il m'a dit c'est pas normal. Il m'a dit oh, c'est pas banal. Il m'a dit, vous devez avoir mal. Il m'a dit, faites demi-tour. Toucher rectal. Bon courage, bon courage, bon courage, bon courage, bon courage.